Madainn mhath dhuibh uile agus fàilte oirbh gu seirbheis cuimhneachaidh na bliadhna-sa. Aig an 11mh uair, air an 11mh latha, air an 11mh mìos dhen bhliadhna 1918, chaidh na gunnaichean sàmhach air an aghaidh an iar. Bha seo o chionn 103 bliadhna. Bha a' Chiad Chogadh air a thighinn gu crìoch. Dh'fhairich an naidheachd seo toileachas air feadh na dùthcha, ach nar coimhearsnachd ionadail anns na h-Eileanan, bha an cogadh air call adharrachadh anns cha mhòr a h-uile teaghlach. Thug call a' chogaidh buaidh air a h-uile duine ann an dòigh air choreigin. Chaidh faisg air 6200 neach à Leòdhas dha na feachdan, àireamh anns an t-sluagh nas motha na pàirt sam bith eile de Bhreatainn. Chaidh 1300 neach a chall sa chogadh, no air an t-slighe air ais às a' chogadh. Chaidh 148 sgoilear às an sgoil againn fhèin, Àrd-Sgoil MhicNeacail, a chall sa Chiad Chogadh, agus bha cuid aca fhathast air an clàradh mar sgoilearan san sgoil nuair a chaidh an call. Tha Soisgeul Eòin ag ràdh seo anns an 15mh caibideil agus an 13mh rann. Gràdh nas motha na seo chan eil aig neach sam bith, gun leig duine am beatha sìos airson a charaidean. Bha còir gur e a' Chiad Chogadh an cogadh mu dheireadh, agus nach biodh cogadh sam bith eile ann às a dhèidh. Ach dìreach 20 bliadhna às a dhèidh thòisich an Dàrna Cogadh. Tha e den bheachd gun do bhàsaich mu 60 millean neach anns an Dàrna Cogadh. 20 millean saighdear agus 40 millean sìbhialtach. Bhon uair sin, tha cogaidhean eile air a bhith ann. Fiù 's an-diugh, anns a' bhliadhna 2021, tha cosraichean ann ann an Afghanistan, Sudan, Ethiopia, Yemen, Myanmar agus iomadh àite eile air feadh an t-saoghail. An-diugh, tha sinn a' cuimhneachadh na tha na feachdan a' dèanamh gus dèanamh cinnteach gu bheil saorsa againn, agus tha sinn a' cuimhneachadh na chaidh a chall anns na cogaidhean air feadh an t-saoghail. Leòdhas an dèidh a' chogaidh le Dòmhnall MacAoidh. Tha Leòdhas tùrsach bho thaobh gu taobh ri cuimhnean ògfhir nach pill don tìr. A cheart cho craicteach 's a bha Ràicheil nuair a chualas an ràma iad goil sa chaoidh. Ri caill nam fiùran thug iad nan ìobairt air altair sìobhaltach clann nan daoin'. Thug iomadh sìophort a cheann nan ìobairt nan grunnan prìseil an tìr an cinn. Gach fine Ghàidhealach bha ann mar b' àbhaist, tha an ainm 's gach àite air rola sgrìobhte. Na gillean àlainn nach pill don àite, thug cuid gu tràigh dhiubh is a' faighinn a' phrìs. Ach 's e a' bhliadhna ùr ud a rinn an ciorrach nuair a chaidh an Iolaire air sgeir an Shuilm. Cha chuireadh cainnt na b' urrainn dhìse gach cridhe briste is gach sùil fo dheòir.